I don't know why Nigerians in Ghana like misusing opportunity. Anywhere dem go, dem like misusing opportunity. Why is it that, why be say those people wey dem call Nigerians, dem like to dey misuse opportunity? Why? See o, person wey get sense, normal person go put orange for inside deep freezer. How normal person go go put orange inside deep freezer? Orange wey dem dey suck now, we dey eat orange, e remain soup. Make I carry take eat this orange now. You misuse opportunity because you see free light. You come dey put orange for deep freezer. Can you do this in your country? No, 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 no. Your country get light. So you come country wey get light. Instead of you to use it judiciously, you go put orange. The last time, na so I see person put phone for deep freezer. He say the phone too dey hot. Na him come put am for deep freezer, make the thing cool. Last time na shoe, person put him sneakers. Say he wan put am for there so that when he wear am enter Ghana sun, e go dey feel cold. And to burst your head, the last one wey I come see, person put condom inside the freezer. Say make e shield. Wetin condom dey put? Wetin condom dey do for deep freezer? Now na orange, orange, orange na dem put for deep freezer. Orange. Whether na fufu, abi na akpu, dey hungry the person and he come put am for inside deep freezer, make him, I don't just understand. Nigerians, thank God I'm not a Nigerian. Thank God I'm not a Nigerian. Thank God. Ah!